Alright, lasi non alom pi apotsi dak Facebook along sitame itum theklong thaipo, na nohok social media along sitame Facebook, Instagram, nohok sitame dak Karbi Anglong sitame itum theklong thaipo, lapen ketheklong an sitame som ta koson relation si theklong rep ti, na mane relation si theklong rep ti, non alom young age atum, mane yak along sita si bipo, mane my wife to ho, my babe to ho, sitame ladak do ketoktok he. Lasi Facebook nohok along sitame theklong long Karbi Anglong along atum mane kaprek kaprek adim do thailo, India along sitame, bonsitame mainly abang Karbi alam, Karbi Anglong alam si than sina. Pi apotsi la young age atum relation do rep. Nangli dungdungte ma nang dungdungte sitame relation abangke automatic mane nangning pahangdetpo ma dodundet ti. Athe mane lake si jirpo angbong lo. Nang first relationship avelo, bonsitame nang jirpo jirpi atum along nang chelangdun pen, hatum relationship do pulote nang abang motivate dunpo. Oh, nangle nangning hanghedet sitame nangning mathapo. Oh, neta relation abangke dodun tungduk mane kelang me lang me-o pu hedi, banghini ekdom chinghon-o yat-o lahai chor-idunpo mati. Bonsitame exactly abang itum lahai reason pini ma chinam lap sina. Lasi main abang lalo. Alam abangke itum abang pini chethan nang pe ames na. Lasi first of all alam abang lalo. Penang an amonit atum ta dolo, bonsitame ne non research kori pen ateng pulote pi apotsi child marriage, pi apotsi child marriage bikoklo India along. Lapen child marriage a-reason kopilo. Lason kopi apotsi India along kenangsotlo child marriage. Athe aphrang ha kot ke bihek pen arta 15, 14 sitame la-an arta pen sitame pachebiadet, pache-endet, ma pachedo aphrang, pa-en aphrang, lason titi, lasi klem. Lasi so apot pen problem itum India along apotsi do-olo. Lasi lahai problem sitame non itum ta sabo ke mane kachero do, non ta itum Karbi Anglong ta, athe mane ajak pen arta comment piso endet ma penang dokok, lasonpo, problem ai thepik. Nangtum mana chinipo, piso ke-en ko-ansi problem ma, piso enlo pulote, penang dolo pulote dak problem ma lalo, hem responsibility lo, lapen everything lo, ladak pima kenangji ma ajat akesung sitame, lasi sot abang itum abidi ta avepin lang lapen ke kechokomai koson ne pirthe along itum chechar meka kelang, matro itum la mena body along mane isi law system mane son attraction det dokoklo, lasi sot pensi itum chingkindet che-endet pulote mo pisung pik an. Lasi exactly so alam chinam nangsot. Especially nangle nangning hanghe sitame non lapu force athe si promote system lo lake. Nangtum Facebook along theklongpo, bang atum chepostpo. Nang nohok le la theklongpo. Anpar nang abang nangning penepo, nangning mane chirungdetpo, mane nang mena ta chechinelo. Mentu dong ne lason det ne piat ne si nening hangveklo si nang chitin dei. Bonsitame exactly kalilo, lahai promotion ajoine pensi nang abang chitinpo anpar la meme pen kosonlo, aning dokdundet. Ya he, mane ajak ke arje mesen pu ya attraction do do mati di. Lasonpo, oh, ne hanglo, neta boyfriend chebiji, ma girlfriend chebiji sitame. Anpar mo lote dak break up po, jatpo, chebohongpo, athe la manage un-elo, aphu control un-elo mati di. Anpar ke dak dopiklo, ajak atum mai depression dampo, break up te, ajak atum abangke suicide sitame arjulonglo, son ado-olo, son khotnap sitame. Lasi exactly abang lalo. Lasi non nang mena che-control nangpo, nang mena chematha meka nangpo. Mane nening hangveklo ma, ma hanghe ma pusitame. Lasi nening hanghe abang nang mena chelang meka non. Lapen ke isi age limit la nangtum nelam dak senior ta dak research kori adim along atum lang me. Pi apotsi child marriage kebi ma sitame full information lapen details along sitame Google along sitame dolaplo. Lasi lahai pen sitame nangtum asap knowledge longchet thaiji. Lasi non itum arta kom pen relation kedo lahai ke leve. Lasi exactly ba itum focus nanglang, life along enjoy nanglang, life along ke enjoy ning athai dopik lang, nangtum travel ning ham ta do thai lapen ke kaprek kaprek sitame do. Lasi life along pima nang pa-success si pirthe kevang pulote isi enjoy long nangji. Matro relation along pen ke lake enjoy o kam li. Exactly lata apor ke le monit atum along ko-an 30 ma 29, 28 system la-an along abangke sabo perfect lo. La bonsitame non soi atum son 20, 21, 23, 24 to exactly 25 anta pinso atum abangke enjoy nanglang. Bonsitame pinsodet kelo, arloso atum ta enjoy nangpo. Lasi arta ateng me chelang rai nangji. Kosonsi life chubu chining ma chini mekas pensi relation abangke do nangji. Athe la isi joike kam li. Lasi non ma itum kachethan ma lama lalo. Lasi penang atum sitame nangtum chinilo. Research kori pen sitame chinilo, lasi isi relation abang itum hanai force mane promote system. Na jirpo jirpi meyok along sitame theklongpo, la promote system si itum mai ning chirumbom, lasi advertise along theklongpo. TV along sitame advertise paklangpo ladak, sono langme-o mane ayat o, ateng ke nang dukan along dampo laso, in example Horlicks pu sitame paklangpo dak advertise along. Ke nangtum Horlicks pu theklongverlo, ning panga theklongverlo, nangtum Horlicks pu chinilo. Pu sitame nangtum Horlicks pu langverlo, ateng ke mo mane dukan along damte dak variety dopikpo nangtum aphan. Pima pachongvai ni, pu sitame dak, Matrola, kosonlo, Horlicks a photo do dak dokokpo abong. Bar alangtum la-an aphan chini, lasi Horlicks abang nangtum advertise along kai theklongverlo. Pu sitame o la Horlicks la me det sen te la alangtum option ke en. Lason athak example non ta son tholo. Nangtum Facebook, Instagram along sitame arni pang nangtum love ahin theklongpo, ma film along sitame kekan kelun sitame aning chedok ho. Ma Karbi album along, menhok album along sitame kekan kelun lang te aning chedok ho. Lasonpo di, lahai pensi promotion dambompo nangtum abang chechine nang menat ta. Lasi dak theklongbompo nge itum abang ke ning cherunpo o. Bihai di, bonsitame lahai ke idul aphan bang arta ke-ong atum masi lahai ke, kethan, lasi itum sun arta komhek non abang ke lahai abang ke isi henuk si matha. Lasi nangtum aphan sitame nang mena chematha pen just imagine ha, lapen isi chepajok yansi nangthanlo lapen isi heno lam nangpun kali, bonsitame sabo non single do atum sitame ma relation do atum sitame lam chinidetlo, bonsitame exactly lam lalo. Lasi non ason promotion dopo la Facebook, Instagram tame lahai theklong pensi itum mane track net ti mena ning hanghi sitame. Lasi first of all itum focus, itum life along che-focus nang, itum career chebonai nang, Karbi Anglong chepangthur nang, la-an se chepathek thu nang, isi lahai along ke trap dun ko dedes ke meji, lasi isi develop country ma develop state sitame lason chebonaiji pulote itum late isi option lo pusi mathalo. Lasi lo kacharli le chepangpang thu nang, lapen la-an se akeme chepadam aphan le ako Karbi Anglong ta chepadevelop pon thu nang mindset. Not only Karbi Anglong develop chot kali, emena mindset si chepadevelop pon nangji, la develop lo pulote un lapu-an sitame. Lasi pini video nangtum chinidun haipo, pini video jongsi nangtum ne video lason politics ta hui ma science line pulote la ne channel subscribe name, ne ning hang pulote exactly ning hang hete je force me bonsitame ning hang pulote biya. Lasi ning hang pulote. Lasi mo koprai video chetong na, pini video ke la-an helo. So, yeah. Ko-aram.